Turkish Wack News'un haber bültenine hoş geldiniz. Alda Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Rebi Dağoğlu, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Doktor Fatma Betül Sayan Kaya ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Jülide Sarı Eroğlu tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi makam odalarında kabul edildi. Türkiye tesisat sektörü tarihine adını sürekli ilklere yazdıran Ayvaz, kuruluşunun 70. yılında kendi alanında ilk, Türkiye'nin ise 798. resmi onaylı Ar-Ge merkezini açtı. CVSİR Dünya Kadınlar Günü'nü Yıldız Kızları ile kutladı. İnanınca olur mesajı ile Sivas Beypınar Ortaokulu kız futsal takımının başarısını ve azmini gözler önüne serdi. Bosch Termoteknoloji yıllık bayi toplantısında çalışanları ve iş ortakları ile 2017 yılındaki başarısını lider kalmak ekip işidir mesajıyla kutladı. Haber bültenini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi turkishwacknews.com adresinden ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.